Siyavana, siyaxoxa siyavana. Sibhodisa kwakhona kumzi wase-Eastern Cape Recyclers, Mr. Nyume, organizer Eastern Cape Recyclers, no-Mr. Papa kwakhona, unobhala we-Eastern Cape Recyclers. Ngikhumbula ke kwividiyo besinakuqala uye wasicacisela ngee-benefits esithi sizifumane kwi-system abayisebenzisayo be-Eastern Cape Recyclers ekuthiwa yi-Lariat system. Ngoku simphethe kwakhona uba asicacisele more ngale system, asenzele nemizekelo ngokuthe gqibela. Mr. Papu, mhlekazi, khawusicacisele more ngale Lariat system, usenzele nemizekelo enokusenza sicacelwe more ngayo. Inkosi kakhulu. Nawukhumbula besikhe sathetha ngento yamakhadi abantu abazawufumana. La makhadi ke afana namakhadi asebenza ke kwi-ATM, uzobona nesize yawo iyalingana nawo la makhadi asebenza kwi-ATM. Wonke umntu ke xa selebhalisiwe uzawufumana eli khadi, and then xa lifumana ke uzawunikwa lincamathele ngolu hlobo. Line-numbers ke, numbers ke zezakhe, kwi-system izawube le number idibanisa negama lakhe, and then ngapha inengcaciso ubana eli khadi ulisebenzisa njani, kweziphi iivenkile, njalo njalo. Izawuvela ke ilapha, umntu uzayifumana ngolu hlobo. So sithi masinibonise ke umzekelo weli khadi. Siqalisile ke usebenza kwii-districts ezininzi. Sithetha nje ngoku sibhizi nento ze-registration kwamakhadi koomasipala base-OR Tambo. Sizawuphuma ke kwalapha kuFebruwari siyosebenza koomasipala baseJoqane. Omnye umzekelo endingawuveza we-PPE, uyakhumbula sengento ye-gloves. Nazi ii-gloves, nantsi kusehlotyeni ngomzekelo, abantu bayatsha, nakumnqwazi ubakhusela bangatshiswa lilanga. Ii-reflectors zibalulekile kule xesha, bangacanga kwendlela bangabonakali empahla zimnyama. Nazi ii-reflectors zikhona zabantu. Xa kutshisa umntu uyakwazi unxiba iskipa, nazi iskipa sikhona kweesayizi zabantu. Ibe ikhona ke ne-overall, nantsi i-overall eyi-quality, nayo eza ngeesayizi zabantu bazoyifumana. Kube khona ke ngoku nezihlangu, nazi eziyi-quality, yazi zezi zinentsimbi kule ndawo, abantu bazozifumana zihle kakhulu, zintle. Uyawuqaphela umntu into yobana ezi zihlangu zimele yonke imigangatho. Uyaqaphela apha ubana it's a steel toe cap, utsho ukuthi noba ungawelwa yinto apha ayinakulimaza phaa ezindlwaneni. Iyakwazi ubana ingatyibiliki naseoyilini ezi zihlangu, njalo njalo. Iyakhusela, so zisemgangathweni. Zizinto abantu aba abanye sebezifumene, abanye ke sebasendlini yozifumana. So nanko kumzekelo sitsho uba sisibona, sijonge phambili ke yobana sibonane ubuso ngobuso xa mane singena kwaba masipala abahlukeneyo. Sisatsho ke sithi siyavana, siyaxoxa, siyavana. Inkosi kakhulu Mnumzana Papu. Masibulele ixesha lakho lokuba ube khona phakathi kwethu. Siyakwazi into zexakile kakhulu, kodwa uyakwazi ukuba khona phakathi kwethu. Inkosi kakhulu. Uthixo akuselele ixesha lakho. Siyavana, siyaxoxa, siyavana. Inkosi kakhulu.